Zdravo. Evo jedan tužni video da vam pokažem kako izgleda voćnjak koji je zapušten, koji se ne održava možda 2-3 godine. Ovo je voćnjak jabuka. Ima 4 vrste jabuka u njemu. Međutim, nismo više bili u mogućnosti da ga održavamo. Tako da, počev od samog orezivanja voća do svih drugih agrotehničkih mjera koje uključuju prskanje, košenje i tako to. Tako da, evo vidite, stubovi su se već nakrivili, bili su zreli za mijenjanje prije par godina. Grane, pošto nije voćnjak orezivan, a vidite koliko to naraste, mislim da li za 3 godine, možda čak i više. Mislim da je 3 godine da nije orezivan. Što je već, ove grane su gore bar 3 metra visoke. Evo vidite, ova kako se porasla, baš puno. A šteta. A zašto se voćnjak ne održava? Zato što mi smo se odselili iz Bosne, nismo više tu, a i prije dok smo živjeli tu, nismo baš živjeli blizu ovog voćnjaka, tako da nismo mogli, kad su došla djeca, nismo više mogli posvetiti toliko vremena tu. Evo vidite sad ove grane. Ops. Moglo bi se ovo relativno lako dovesti u red. Naravno, na proljeće prvo orezivanje, pa mijenjanje stubova i sve. Naravno, prvo neko malo ozbiljnije orezivanje. Smanjivanje visine i to. Mislim, ovo što vam ja pričam sve kao apsolutni laik. Tako da. Vidite kako je to poraslo. Evo, ovo je isto fin jedan primjer kako to kad se ne održava, ne orezuje redovno izgleda, kako ta biljka izgleda. I onda ona svu svoju snagu gore daje u grane umjesto u plodove. Tako da, ovo su dole kruške, viljamovke, to je sad ok, nema više lista, ni to nije orezivano prilično dugo, ali vidite, ovo je vamo skroz pojela ostruga, zarasla je totalno. Ovamo kad više nemate stubova, to se obično sve nakrene pod nekim vjetrom ili pod mokrim snijegom. Vidite kako to ide ukrivo. Pogotovo još ako je i teren malo na tu stranu, onda izgleda baš onako. Tužno. Baš tužno. Dok smo bili ovdje, ja sam ovo redovno kosio. Zajedno smo rezivali i jebi ga, otišao život u nekom drugom smjeru.
Ove su se skroz izvalile. One se moraju iščupati totalno, vidite, pukle su dole. Zapravo na samom spoju, iako ovo još rađa, međutim, rađalo bi to i sljedeće godine, ali ne možete proći kroz red. Znači to vam je apsolutno neupotrebljivo. Znači možda prvih ovih 10 bi se moralo skroz iščupati da bi se tamo red možda mogu spasti. Inače ovo je nekad bila šuma hrastova, pa je to moj pokojni punac sve očistio i posadio voće. Međutim, da to ponovo ne bi postala šuma i ostruga, to se mora redovno kositi. A vidite sad, evo, ovaj hrast. On je star nekih možda 5 godina. Šuma se vraća ako se ne održava. Ovo su isto vamo viljamovke i gore ima malo nešto Santa Fe. Evo još malo hrasta. Evo sam ja sve kosio s onim villager trimerom koji je super. Ovo su vamo gore šljive. Šljive su dobro rađale. One su još u dobrom stanju baš. Tamo je jedna trešnja. Ovo je šljiv. I ovo je još jedan šljivik. Tako. To vam je to. Ko želi da se posvijeti voću, mislim, mora se posvijetiti. Nema tu malo truda. Ili radiš ili ne radiš. Tako da naravno, ako želiš to da radiš, moraš da izdvojiš vrijeme, novac. Moraš da budeš tu. Ne moraš da budeš tu možda svaki dan, ali moraš da budeš tu bar 20 puta u godini. I to ne po 5 minuta, nego po cijeli dan. Imam također jedan video za onu villager prskalcu. Ta prskalca je rađena u ovom, mislim taj video je rađen u ovom šljiviku kad smo to kupili. To vam je to. Čuvajte svoje voćnjake. To vam mogu reći. Eto. Zdravo.